Men Bozataw rayonı turǵını Sársenbaev Quwatbay. Shańaraqlıq isbilermenlikti rawajlandırıw maqsetinde xalqımızǵa berilip atırǵan 12% muǵdarındaǵı 50 million muǵdarındaǵı kreditti aldım. Hám de bul kreditti maqsetli túrde ózime kerekli bolǵan úskenelerdi aldım. Bulardan atap aytatın bolsaq, temir kesiw, kepserlew, tesiw hám de boyaw úskenelerin aldım. Búgingi kúnde bul úskenelerden ónimli paydalanıp, shańaraǵıma qosımsha dáramat tawıp atırman. Bunday imkaniyatlardı jaratqan el basshımızǵa óz minnetdarshılıǵımdı bildiremen. Keleshekte jumısımdı budan da rawajlandırıw maqsetinde óz kúsh-jigerimdi jumsap atırman. Keńeytiw niyetlerim bar.